21 January 2022. Program yake ndi Wadya Balalikani Sports. Kwa nthawi yoyamba timu ya dziko lino, the Flames, kufika mu Africa Cup of Nation round of 16. Kodi ngati Malawi tinyadire motani kapena performance inayenda motani? Tiwunikira nakonso kuti ku Wanderers nyerere zikulumanalumana, maudindo kusinthasintha kumeneko. Asamu Mponda ndi Amevin Nkunika akhala ngati kuti asiya kaye pa bench kuti pa nthawi inoyo muoneko ena akuyendesa za usapota kumeneku ku Wanderers. Tionanso kuti kodi ku women's football kumeneku, mpira wa miyendo koma osewera ake ali atsikana, akufuna tinene kuti ayambise league imene iziseweredwa muzigawo zonse imene imakhalira TNM Super League. Aku Blantyre kuno apita ku Mzuzu. Kodi zimenezizi zithandiza bwanji the Scorchers ngati national team pamene chaka chatha mu COSAFA tinafika mu finals? Ine ndi Tadala Manda. Mu studio muno ndili ndi Ganizan Jia komanso Joseph Chalera. Kumene kugane mwaswera bwanji? Taswera bwino kaiwe Tadala. Ndithu. Nyonga zokhazokha kukonzekera Morocco. Basi, zotheka ndithu, china chilichonse chikuchitika. Ma underdogs ndi amene akupambana, makamaka aluya amene mumu mulibemo chawo, kwinanso ndi uyu wa Morocco. Chalera, mwaswera bwanji? Taswera bwino kaya. Tayambe kaya kwa pasawa kuti happy birthday. Oh, naiwaladi, happy birthday. Zampira basi, zaka zikhale zambiri. Zambiri. I hope tingachoka pano kulipate atuuza. Party sitipita kutali, kuseri komweko. Kuti kamamaliza panopo party ikhala tili kuseri komweko ndithu. Achidade mbada achatipeza momo mawa tikupitiriza party. Amene achatipeza momwe fo atichezerera momwemo ndithu. Takulandirani komwe. Zikomo kwambiri. Ya, tiyambe kumeneko gani. Tapanga qualify, tikupita mu round of 16. Of course mu group mwathu tinamaliza ma points ofanana ndi timu ya Guinea. Tonse ma 4 points, 4 points. Head to head ndi imene inatisiyanisa anthu kupezeka kuti ifeyo tapita ngati ma best losers, koma kumene kuti basi yakhoma, round of 16 ikuoneka. Ngati timu ya Malawi pa ma group stages tayenda motani? Okay, tikayang'anisisa kwambiri, tibwere pa gemu yoyambirira imene timamenya ndi Guinea. Inali gemu ija yovuta kwambiri kumbali ya timu yathu ya Malawi. Ndikhulupirira kuti tinali ndi vuto la COVID-19, anatipanga affect kwambiri, ende ndimakhulupirira kuti tinakhala kuti tinali ndi squad yathu yonse yokwana, ifeyo timalamulira gulu limene lichalo, chifukwa chokuti tinapeza kuti tapambana two games, mwina uzadraw ndi Senegal imenenso mwina anachita kuipulumusa. So tikabwera pa gemu ya Zimbabwe, tinene kuti Malawi inachitako bwino kwambiri, inasewera bwino. Anaoneka kuti anyamata athu, despite kuti amasalira kawiri kawiri, amanena kuti ngati kuli chinthu chovuta kwambiri ndikuti timu ya Malawi national team ibweze kuchokera kumbuyo, koma tinayiona ulendo uno ili ni mtima ndithu owonesa kuti ikufuna kuchitapo kanthu. Inakwanisa ndithu kubweramo mu gemu, kubweza zigoli zonse ziwiri, ndikupezeka kuti game manager yo apambana 2-1. Kuzabwera game ya Senegal imene mwina mwake sitimayipasabe mpata weniweni kuti Malawi itha kuchita bwino kwambiri, polingalira kuti achina Sadio Mane ndi ma players amene mwina ali ndi mayina awo, akumenya English Barclays Premier League ija. Tunaona ndithu Sadio Mane akumakidwa ndi Stanley Sanudi, osamuona kuti Sadio Mane yo ndi utiyo. Mwina kwa amene samamuziwa Sadio Mane atha kunena kuti atha kumaloza player wina, mwina kumamuloza Madinga kuti kapena Sadio Mane ni Madinga, chifukwa cha play amasewerera kumene kuchako. So taonena kuti mgemu ya Senegal tinachita bwino, despite kuti mwina mwake pakumakhalabe zokambakamba kuti anatibera penalty ija. Khalid Bini anatipanga award penalty imene ijayo. Tinakanena kuti mwina mwake timu yathu yachitako bwino, yakhala number 1 mu group imene ija. So kuchokera ku ma group stages awawa, taonena kuti timu yathu yasewera bwino, yachita bwino, inalimbikira, sinataye mtima ayi, kupezeka kuti tapita inde pa third place ngati ma best losers, koma kuyang'ana ma points timafanana ndi Guinea, kusonyeza kuti tinayesesa ndithu, tachita china chilichonse chofunikira pa mpira, despite kuti COVID-19 anatipanga affect kwambiri, komanso mwina kuvulala kwa anzava kwatipanga affect ibe. Koma titha kuona kuti kwabwera nyamata Lawrence Chaziya. Yeah, amene wasapanga replace amene uja bwino kwambiri. Ndi tiyamikirenso kwambiri mwina head coach amene Mario Marikana, zikuoneka kuti mpira wake panopo ukuoneka kuti anyamatawo apasa nyonga, ali ndi malingaliro ndithu kuti akamasewera mpira wawo azisewera aziganiza zopita kusogolo, zopita pa golo. Ndiye mpira wathu tinene kuti wakwerako ndithu, and matimu ena akumaopa. Ndimatha kuonanso pa social media anthu aku Nigeria kuna kuti asangalala kuti sakukumana ndi Malawi, chifukwa choti zikuoneka kuti Malawi ino ikusanduka giant yokuti itha kuwaononga ndithu. Chalera, Malawi simunayipase mwayi kuti itha kupambana mwina ndi timu ya Zimbabwe. Tapanga draw so ndi Senegal, 4 points, imene mu group B mmene tinali Senegal. Malawi, Zimbabwe ndi Guinea tamaliza pa 4 points, koma oyambirira weniweni Senegal anamaliza ndi 5 points. Performance, kapena kuti tinganene kuti tipite kumene tikukakumana ndi Morocco, Malawi yachita bwino kapena tagwera? Choyambirira nene kuti ndinakambade kuti sinayipase mpata Malawi imene makambira. Tivomereze, komano zikutengera ndi mmene timu yathu kumene kuchokera. Masewero omalizira mu World Cup qualifiers amene tinasewera, timu sinachite bwino, and I remember last time ndinazakamba kunena kuti ndikuipasa 70% timu yathu. Nali pano ndi Higa Mkandawire. Higa anayipasa 40%, ene anayipasa 70%, kuti amene takonzekerera ndiyipase kuti Malawi ili mwayo 70% kuti mwina ikhoza kuchita chisogolo. Koma tasera masewero oyamba ndi timu ya Guinea, ni masewero amene timaona ngati kuti mwina akhala ophweka kwambiri. Tinapeza kuti tagonja masewero aja chigoli chimodzi. Gano akamba nkhani kuza ndi COVID-19, ndiye ndimakamba mbwezebweza kunena kuti mavuto amene cha COVID-19 anali mavuto opeweka had it been kuti FAM inapanga prioritize kupitisa osewera ambiri than ma athlete imene anapangira. Lucky enough, Mulungu ali kumbali yathu, komanso performance ya Nyamata game ya Zimbabwe anayikapo mtima, anazipereka. We came from behind ndikupambana game ija 2-1. Big up to the boys. Tabwera masewero a Senegal. Chinthu chimodzi chimene mwina anthu sakuchikamba kwambiri ndi game ya Senegal, sitinapanga kwambiri attack ngati tinapangira attack ndi Game ya Zimbabwe. Zimbabwe. Ndikumanena kuti tinakhala tinapanga attack kwambiri game ya Senegal, tinakatha kuachinya anthu aja, 'cause alemba nakambapo kuti the best we can do ndi Senegal ndi draw, chifukwa ndinkaziwa kuti tikhoza panga kwambiri defend ngati pamene tinapangira ndi game ija. So tikapita pa ground, yes, tikusewera mpira wabwino. Muna zinthu ziwiri zitatu zimene nangopanga note ndi mipira yongopanga kick kusogolo. Tikangoti mpira tapeza kumbuyo, defense yathu chimene chasatatu kupita kwa timu ya Morocco. Morocco takumana mwina almost 10 times, 10 times taiwina kamodzi koka, mwina kupatula friendly imene sindikuwerengera ya mu 2018 pamene tinapita ku Morocco. Anati tinapita kumene kuja ndi timu yonse, ma affiliate atolankhani na ali kumene kuja. 2019 iso inabwera tu pa Bingu. Yes, komano tikuwerengera ma competitive games, tayichinyako kamodzi mu African Cup of Nations mu 1993. Kwina konseko yakhale kuti chinya tichinya kwambiri, ena ndi ma draw. I think tichinyako kwana ka 6. So apa takumana timu ya Morocco, tikamba kuti mwina approach ikhale yotani. Komano pamene tikupita chisogolo, tiunikirenso mbali zonse kuti okay, kuyambira pa golo tikupanga motani, kuyambira defense tikupanga motani, pakati. Ndikambe pano, ine simafuna kumakamba mupyatira. Pakati pathu sipali bwino. Magemu samene tasewera ku AFCON, tasewera masewero kwana atatu, pakati pathu sipali bwino. Andi Meke Mwase, Marinica, takonzani pakati paja. Ndikumakamba mbweza bweza kuti magemu zambiri pali maplayer nakochita kuone kuti awawa game iyi yakulira ndi aduseni alowe. Tinene pano kuti national team ichi ilibe mwini mwini yayo. Okay, that's why lero taona chinanga maplayer ngati Lawrence Chaziya akubwera mmene mjamo. Ndakamba, ndikambaso kuti kumalawi kuma player aliko abwino kwambiriso. Ati nthokoza kwambiri TNM kuti Luso lina ndi lina akutha kumalizula, kumalibweresa. Lusoli sikuti linali lobisika iyayi, timaliona ndipo lakhala lilipo, andi program takhala tikukamba. Koma chifukwa choti sali ku Blantyre kuno. Chifukwa sali mu Blantyre muno, alibe connection ku FAM, alibe connection kali ndani, satengedwa osewera aja. Lawrence Chaziya nduyu player wabwino. Takhala tukamba mbuyo monsemu za Charles Tom. Charles Tom player mbambande. Takhala inu nyamata imo kumabweza ku national team iyi, ali ndi kuthekera, tambwezesina zamene national team malo ake alimo. Just because ndo Silver Strikers, kando wa Civo, kando wa Kaloka, kando ndo ndani, alibe malo ku national team. Now Marinica wabwera mdziko muno, wana kuti ile ndikufuna osewera oti akuzokwanisa kumenya national team. Now here we are. Also amene ayina Madinga ndayenda kuti inakhanira kuti okay, ngati mulibe mkwate Madinga, malo ake alimo. Amakatrenesa Madinga magemu zambiri. Kungonitrenesa, kena kumusiya kana muntenga amenya 5 minutes. No, ti ndi luso. So takenda kuti okay, Meke Mwase tactically wakhali puwa, ali puwa kwambiri. Wabwera Marinica, waikamo nzeru, watibweza osewera aja ndi amene alijesa wankaka. Game ya Zimbabwe, ama Madinga ndi Gaba, good combination. Game ya Senegal, chimodzimodzi, osewera kusewera bwino. Chaziya kumenya game yake koyamba, brilliant. Goalkeeper Charles Tom, first game man of the match, brilliant. So zino ngati zimene zimetakhala tikukamba, tikamabwera pano kumalongolola, timafuna kuti tizoona kusintha. Now timuyamikire mzungu kuti ayi, for the first time ndimuyamikire mzungu. Yeah, ndimuyamikire kuti ayi, watipangira expose luso limene takhala tikulinyoza kwa nthawi yayitali. So iyi ikhale lesson ku FAM, iyi ikhale lesson ku makocha ku Malawi kuti okay, Munthu Malawi muno akafuna chinthu, tinene kuti azisankha yekha, chifukwa mayina aja pena timakhala kumawaona ngati kuti anapita kale. Akuchokera kwa ndani. Akuchokera kwa Amalemba ndani. Kwakhala kuma Kusema kuti amalemba amalemba ndani. ndani. Okay. Zoprintidwa kale, Zoprintidwa kale. mpaka ukauzidwa kuti bwerera zina lako Lapezeka mwangozi. Kumbweza player pa airport uje ni air ticket yogula ino mwagula kale munthu ya ticket, chokambwezera ku airport ndi chani? Nkhanza. So nkhanza imene ute taona kuti osewera amene timawanyozawa ali ndi kuthekera kunyamula mbendera yathu. So. Tikupita kuma ndi Morocco, ndikamakhale kuzana ndi pakati pathu akuluakulu. Let's be serious, sipali bwino magame onse amene tamenya. Defense yathu ikuchitako bwino, tapanga kwambiri, tapanga improve, tiyamikire. Tachinyisa chigoli, ngati sindikulakwisa. Tachinyisa zigoli ziwiri. Zigoli ziwiri. Ifeso tachinya Ifeso ziwiri. tachinya ziwiri, ndekuti zikuoneka kuti tikusiyanisa ndi masewero amene tasewera masewero 12 mbuyomu. Tachinyisa zigoli zambiri kwa basi, kuchinya zigoli zinayi zokha. Apa tachinyisa zigoli ziwiri, tachinya ziwiri. It means defense yathu ikhangati kuti iliko bwino, including pa golo pathu kale palipo bwino. Komano tipange work on kuti confidence ya ma defender. Modern football, defender azitha kuyambira mpira kumbuyo, osama kuti mpira kumbazi tuvu wapita kusogolo. Pakati pathu game ina kile nditenge ndi chikoti cha kumwesa pane pachapo chikoti takhala apa. Ndaonapo game ngati yese ya Senegal iji, ndipatha kuona kuti kuda mwawa ali malo abwino kwambiri, akusokera munthu nina kuti ampase ma full boss, mpase ni munthu mpira kuno bwino kumasowekera. Andi ndapanga note chinthu chimodzi: chiyambire ni makampani osiyanasiyana kwa anthu osiyanasiyana kumapanga promise ndalama za nkhaninkhani, zimene zikhala kwambiri ndi effect pa game ya Senegal. Ena kutheka ena zisana zione, ine naziona ndikamba pa Kumana na mipira. Yes, aliyense akufuna kuti aoneke individual glory. Tipemphe makampani, sikuti mukulakwisa iyayi, okay? Izinso even a FAM president azizuzula. Sikuti mukulakwisa kuti iyayi player timpasa mwakuti, mpasa mwakuti, komano chitaniko ni kuti timu yonse, okay, anyamataja akhale motivated. Izi za timu yonse. Izi za timu Koma yonse. uyu amene wasewerako bwino kwambiriyu, tikumpasa zake ndi izi. Osati iyayi game iti mpasa Gaba ikha plot. Muona game ya Senegal, player ukhani Gaba ali malo abwino bwino, malo abwino kwambiri, kungompasira mpira kukanika, usampasira munthu mpira kumenya shoti pamwamba, just because akazoti ndikapanga bwino apa ndipasidwa ndalama kana ndipasidwa plot. No, izi sizabwino, kapena tizidikirira game ija ikatha. Ndithokoza kwambiri kampani inake yapanga zimenezo, game ija itatha kumpasa Charles Tom 1 million. That's the way to go. Osati game yose namengedwe amene atapange bwino ndimpasa ndalama mwakuti zozolima. Osewera ayamba kumana na mipira nawo. Tikumana ndi Morocco, timu yayikulu kwambiri imene ndakambira. Chofunika china chona kuti ife makampani amene tikufuna kuti tibwere poyera, tipange ma pledges, tendi dikene kaye game ija ikamenyedwa. Tisapange ma pledges game ija ikamenyedwa. Amene wachita bwinoyo, tendi tengere ndalama timpase, tisawasokoneze anyamata athu. Ndalama unopa ikuvuta. This is January. Ikukuzana kuti upasana 1 million, ine mpira simungandipasire, sizingatheke. Awaso mpira sitingapasire, sizingatheke. Komano timenye anyamata acho amenye ngati timu. Nkhani ikuzana ndi play ineyo mene kusera pano pa Malawi, sindikuonapo chachilendo kwambiri. Kunabwera mdziko muno RVG, tizikamba chilungamo, acheya anayankhula mawu ndi abwereza pano. Amalawi sitimachedwa kuiwala. Munabwera RVG mdziko muno, tinapita ku Chiwembe press briefing, a president afa manena kuti pano pa Malawi kusera mpira ngati Barcelona. Umozi umozi. Umozi umozi. Pano paso zimene zikuchitika, mpira wake ndi omwewo. So anyamata akuchita bwino, yes. Pano play pa ground ndi RVG sikuti ikusiyana kwenikweni. Otherwise tayamikira anyamata. Lachiwiri pa 9 koloko tikumana ndi timu ya Morocco. Morocco ndi yochinyika, koma tipite ndi mindset yoti tikupita kukamenya game ngati Malawi, osati zoti kaya kuli kaya credit ya mazira, kaya kuli ma 1 million, kaya kuli chani. No, tikamenye mpira ngati Amalawi, dziko limodzi. Waonekayo timpasire mpira. Morocco ndi odyeka. And ndinakakonda kwambiri anakapezeka kuti mwina make opanga pledge, tisakane kuti apange pledge ndikuwalimbikisa anyamatacha, koma ipite ku timu. Timu yonse, not First 11 iyi, kuti imene amene yapangisa izi. mukachita bwino first 11 iyi, ndikupangirani zakuti, koma sanene kuti amene ati achinye timpangira zakuti zakuti, ndikuti asokoneza. Koma apangire ku timu yonse, zichita bwino mmene achitira president amene Chifukwa ali pa kuti bench, titere Charles titere. Tom akhale man of the match, that means defense inali Defense bwino. inayesera. Mipira imene imampeza mwina imakhalabe yopanda mphamvu kwenikweni, sitikunena kuti sanagwire. But wa three saves zina zimakhala kuti mina ma deflection. Defender. Ndikuti defender ugirapo ntchito. Gani timatha kumanena mwina ngati anthu amene timakonda mpira, amene timaonera mpira, kumanena kuti performance kapena kachitidwe ka player kamatha kukhuza game yake inayo. Tinene kuti Gaba anakhala nthawi yayitali osasewera mpira, and mwina akamamuyitana anthu tomwe feso timatha kudabwa, eh? Kuti kodi akufuna experience kapena akufuna chani? Zimene zija zathandiza bwanji kuti tisatengere kuti munthu uyu mwina benchi waidya kwambiri, koma titengere kuti mwina akamupeza mpira uja amachinya? Zathandiza bwanji? Okay, ndibwere mwina wachita kupanga specialize pa Gaba. Tili ndi Ernest Kakhobwe, tili ndi Brighton Muntali, wonse ali konkuno. Yeah, tinene kwambiri kuti makamaka Gaba anali ndi vuto limene iyeyo anali nalo lokhuzana ndi discipline. Analibe discipline Gaba. Lero takuona kuti ku South Africa anamuyika panja kuti timu kwake chifukwa ya discipline. Ali ku national team konkunonso anapeza kuti sanamuyankhule bwino coach wake, anamusiya, kumudropa kuti player sitimutenga, sitipita naye chifukwa chosowa discipline. Ndikhulupirira kuti anthu atakhala naye pansi, atamulankhula, wapezeka kuti wasintha ziwiri zitatu. And utakuona kuti sikuti Gaba ndi player wolakwikayi, mwina limangovuta ndi khalidwe lokhalo, komano kusewera pa ground ndi player wabwino kwambiri. So ma players ambiri so mwina atengere chitsanzo mmene zinakhalira ngani ya Gaba, kuti amadropedwa ku Orlando Pirates, mwina mwake kumusiya, komano atakhala basi kukonza zinthu zake, wapezeka kuti waseweranso bwino, wazibwerera, wazitolera bwinobwino, pano ali bwinobwino. Ndi uja tamutenga wakatiyikira zigoli ziwiri, komanso akuoneka kuti ndi threat kwa matimu ena. Olo mwinanso pano tinena kuti ali ku South Africa and mwina maiko ena akumuona, matimu ena akuluakulu akumuona, athu apeza kuti amutenganso. Nde kubwera kwake kwa Gabadinho kobwereranso mu national team squad ichi kwathandizira kwambiri. Chifukwa chani? Munthu chali ndi experience, zimangovuta chabe kuti outside the field mwina khalidwe likusowa, mwina khalidwe ndi makocha zake samatha kuwapasa chani, kuwapasa ulemu. Koma panopo tumatha kumuonako mwina Gaba at least kuti khalidwelo wasinthako ndithu, akuoneka kuti akukhala bwinobwino ndi wina aliyense mukampo mwathu. Chalera, tikuyenera titengere performance ya ku timu kapena titengere individual kuti uyuyu timuyitane? Zakhalapo nthawi zimene Mario Balotelli ku Italy anali pa form kwambiri, yeye ali samamuziwa, komano coach wake wa Italy national team ankamusiya nthawi imene yakusewera ku England, ankamusiya chifukwa cha khalidwe. Khalidwe ndi chuma. So ine ndimanena kuti kundifunsa kuti tizitengera individual brilliance, tizitengera chani, komano kwambiri khalidwe. Wakhala kuti even ndiwe pa company umagwira ntchito bwino kwambiri, bwana, khalidwe ulibe, AI anzako ena amakhala ndi diso lina la pa iweyo. So zimafuna kuti ukhale ndi khalidwe. So kumbali ya Gaba, lakhala kuti Gaba ndi player wabwino kwambiri kuyambira nthawi imene ankasewera ku Malawi kuno ali ku Bullets, wachoka kuno apita ku South Africa, matimu angapo amenyapo mpaka nafika pano kuti ali ku Orlando. So chimene Gaba tingamayang'ane kwambiri, tiziyang'ana kaye performance ya munthu. Tiyang'ana performance ya munthu kuti okay, performance yake ikumpanga guarantee kupeza ku national team. Tisamayang'ane za individual brilliance fa individual brilliance uli apopo, kodi performance yako sopano ili motani overall? Kodi contribution yako akakutenga ikakhala yotani? Mukhoza kunditenga munthu based on history kuti awa nthawi nkati chinyira kwano mwatengerero mwapitise ku national Ngati team chipukuta kuja. misozi, Ngati koma chipukuta zinthu misozi, zikukala kuwathokoza, bwino. zinthu mukaononga nazo ma ujeni zinthu kubudula mpunga wagulu ndi kuti zinthu mwaziononga. So mene akambira gani, chachikulu mawa asapite kwa Gaba yekha yayi, apite kwa maplayer onse akwaku. Discipline yayo is paramount kwina kulikonse, pa ntchito ka kuti kuliso chilichonse chimene ukupanga in life, have discipline. Wakhala ndi self discipline, anthu azakulemekeza. Patima kuti kumasewera mpira, coach pa nthawi imeneyo awanthawi imene amakhala bwana kwano kuti mupange research, mpeza kuti for the past years imene Meke musakhala ngati coach ku national team, maplayer ena amene amachodiwo ndi masenior akhala kuba kumamuderera. That's why kuti abwera Marinica anayambapo ayi, sakuti bwino, chifukwa nkhani Amanyengerera. Meke amanyengerera. Amanyengerera kumaopa awa ndi masenior. Not only Meke. Okay, you could see kuti even olofamu mwenje kunjenjemera player. Izi zimachitika even ku national team ya women's football kuti player ndi foda Ali mphamvu, amasewera amasewera kunja, kunja. basi ndikumalamulira even famu ija kumazozochita ineyo ndifuna mbwese ku coach wakuti ineyo player ndifuna wakuti. zakuti kubwere player wakuti, kumuuza coach apa tikupita utenge ujeni wakuti. Even izi even zinkachitika even ku netball kumene kuti senior player, ineyo kuti Ndisewere, ndifuna wakuti. Ndifuna mbwese ma player wakuti. So akuluakulu, maplayer wa despite kuti akusewera kunja, tiye tisawanyengerereni ayi, akhale ndi malire. Ukhale ndiwe coach, ukhale ndi control over your dressing room. Ngati ukanika panga control dressing room yako, zimene zimachitika ndi izi zimene zinkachitika ndi akina Gaba, akina CJ, akina ndani, kuli Meke Mwaseka. So tithokoze kuti kwabwera Marinica, discipline iko kuliba zonyengera. Player sakumenya bwino, mutayini. Tinayankhula pa nthani yake kunena kuti chimene mmatengera maplayer nawo situ kumachiona, chifukwa kuti discipline alibe. Player makatukwana coach ndikumasekerera haha just because munthu amasewera mpira kunja. No, zimenezo ndikuona kuti ndikubwera kwa mzungu izayambano kuchepa pang'ono ndi pang'ono ndi pang'ono. Ndikhulupirira kuti kapita chisogolo, discipline ku national team kwathu ikhala. So performance chikhale chida chompezesera player kukhala ku national team. Ndifake kuti aja Charles Tom Madera aja pano patonesa kuti owa ndikuthekera amangosowekera kuti musiye ndale zanuzi, mwatenge azikamenya mpira pano ndi amene aja. Zinali zodabwisa kumapezeka kuti Charles Tom, goalkeeper number 1 ku Silver Strikers, Brighton munthu ali pa bench, akupezeka kuti akutengedwa national team. Popanga select, amapanga select based ndi njira zitizo? Amayuza criteria yanji? Nde panopo tikuyamika kwambiri kwa Marinica chifukwa chokuti wapasa mpata kuti abange amene akudziwa kuti ndi player wabwino. Tasewera magemu Apite. ambiri and mwina game ine iliyonse timapezeka kuti tachinyesa. Patadusa nthawi yayitali. Pali nkhani ile amene Tinakasewera anthu kumene kuja ku Komorosi, Komorosi, 2-1. 2-1. One, yeah. Takasewera Game ina iliyonse pakati pa qualifications za World Cup, Ivory mwina Coast imene sitinajinyise inali ya Mozambique imene tinapambana 1-0, koma Then South Africa. Tinamenyera South Africa pa Orlando, pa home pathu. Koma magemu ena onsewo tapezeka kuti mwina ndi Senegal. Senegal ijaso mwina si masewera mpira wake umene Senegal tikudziwa. WAFCON sikusewera mpira apo. Matimu amene ali ndi mayina ku AFCON. Zikuwavuta. Algeria yapangira, Ghana yapangira. Yeah. Yapita for the first time, yapita Ghana. Now, okay, pali issue imene tadala imene amsakuyikamba kwambiri. Nkhani yokhuzana ndi goalkeepers trainer. Anthu akukambirana magwalamo kuti Charles Tomu ndi waku Silver Strikers. Kumene kuja amakhala number 1 pa golo. Ku Bullets season yonseyi kumene kupatula Muyata top 8. Chimbamba. Chimbamba kapena Rabusoni Chiyenda. Chiyenda. Goalkeeper trainer waku Silver ndi ngati sindi waku I think ndi Sibo Padambo. Uku kuli Swadiki Swadiki. amene swali ku national team. Pakakhala papa apeza kuti iye amene apanga recommend ma goalkeeper tikuyika pa golo panja akuti siri kungenda miyala yayi. Okay, watiitira zabwino kwambiri. Tapanga qualify pali iyeyo ndi Brighton, awiriwa. Brighton awiri tikuchinyisa tamwesa mwanayi sitinachinyise and I'm sure goalkeeper trainer wabwino. Ndikukhala first match yake mbiri ya dziko lino kukagwirira Flames, kukhala man of the kukhala match. man of the match. Kuti kusachinyisa ndi timu ngati Senegal, timu yayikulu. Anthu akufunsa kuti kodi sipakuyeneranso kuti sinthe tiunikire saita tiunikire sonkhani ma goalkeepers trainers athu ku national team, chifukwa performance ya goalkeeper sizikuyenda. Winayi wayamba. Sikawiri kawiri inu goalkeeper ukhala man of the match. Sikawiri kawiri. Olo kumalawi kunoko sitimasankha unless asave penalty. Asave penalty, timusankha. Timusankha penalty. Otherwise azingokhala nkatoka. Tiyang'anenso tikabwera ku AFCON, tiyang'anenso mbali imene. Ndikukhulupirira kuti nkhani ngati imeneyi mwina kubwera kwa Marinica panalipo mpano ajalera ngati mukumbukira tili ndi Amini anafunsa kuti kodi ku national team tike mutu pa njanji, kodi ku coach wa national team tisinde tisasinde? Ndikukhulupirira kuti tinavomerezana muno kuti tisinde. Ndi anatifunsaponso kuti kodi uyu goalkeeper trainer mumona bwanji? Tinanena kuti kubwere goalkeeper trainer wina. Wina. Tinanena panopo tisinde kuti tithe kuona zinthu zina zake zosindika ku national team kuja. Kutakhalanso kuti kuli ma goalkeepers trainer ena oti ndi a neutral, panopo alibe timu. Ndizotheka. Ngati Ndizotheka. ndikuthekera. Okay, let's select anthu based on merit, no, not based on connections. Zimenezo zimene zikuoneka kuti mpira wathu pasogolo ziko muno zikutira kwisa. Tipite nkhani ina. Yeah. Iya, koma Morocco. Morocco tikumana. Tikupita ni mkakumana ni Morocco imene mumbiri zimativuta. Anthu aja mwina tikati tingatengera pa pepala upeza kuti ma players awo ambiri ali ku Europe, ena ali kuti kuti, koma zimenezozo ndikhulupirira kuti mumpira sizimagwira. 11-11, Malawi ipange zotani? Okay, tikukakumana ndi Morocco. Tikudziwa kuti tikupita kumene kuchako ngati ma underdogs and tazivomereza kuti ife ni ma underdogs, komano chikufunikano ni mtima pa ground. Anyamata athu akapita pa ground, mmene tinamenyera ndi Senegal timaonesa mtima uja wopanga defend kwambiri. Kunena kwa Chalera amanena kuti pakati pathu sipanali bwino, akuyeneka kuti makoches athu atikonzere kwambiri pakati pathu pakhale paja polimba. Mpira wathu tisakhalire zicha amanenanso chata kuti kumango kungochoka mpira kumbuyo, no, kuyambisa tokha mpira, build up yathu tikuyeneka tiziyambisa kumbuyo kwathuchi. Chifukwa Kupasirana. Napanganso note kuti footwork mpira kumuvuta Tom atha kugwira, atha koma kugwira, mpira wina footwork. wonse umene angamenye iyeyo ukatuluka panja, nde mwina Nde imene inali ntchito ya goalkeepers trainer ija kuti aone kuti goalkeeper wanga mavuto ake ndi ati, ndiweke naye kwambiri footwork iko. Nde timanena kuti tiyambise mpira wathu, build up yathu iyambire kumbuyo, tisakhalire kumaka. Tikamaka kwambiri tipezeka kuti tatopesedwa azere ndi zimene mumapeza kuti akuti Malawi ndi timu yochinyisa kumapetopeto kwa game. So tisapase mpata wambiri woti waja asewere mpira, tionesese kuti taaloka, sitikuwapasa mpata chifukwa anzathu aja ndi oyera khungu kwambiri. Mpira umene azolowera iwo aja ndi uja wokuti wa mmaspace. Ifeyo tiyalokere mmaspace mja, timenye nawo man marking, tisampase room yokuti ayende. Tipezeka kuti timu imene jayo pakutha pa 90 minutes tapambana. Chalera ndi Morocco Lachiwiri pa 23. Choyamba, ndisanabwere pa ground, ndakumbutsa osewera kuti Morocco Football Association inatinamizapo kuti itimangira ili pa artificial turf tizazale pa MDC ground. Chimenechi ndi chifukwa chokwanira. Not only that, amene atikhazikitsa academy mdziko muno zimene zankapanga akuyang'ana kuti afuna apange nawo bid kupanga host AFCON, zidawakanika. Kuti ife tikapereke voti. Yes, kuti tikaponyere voti ndipo tinavotera. Fa tinanyamuka mdziko muno, squad ya osewera pafupifupi 35, FAM, half of FAM inali kumeneko, ma athlete anali kumeneko, enaso mwatu anapita kumeneko. Inali fully sponsored ngati mene apangira Saudi Arabia, fully sponsored ya under association yakuti ya ku Morocco. Zimene sizinachitike yayi, ndi chifukwa chokuona kuti anthu amenyere mkwiyo. So ma player, anthu amati amenyere mkwiyo. Nthawi yobweza ija. Nthawi yobweza chipongwe ija, so anthu asanakwanirise malonjezo, so tiatibule mwa mkwiyo kwambiri. Tibwere pa ground, tiwamba nkhani kusana ndi form ya osewera. Osewera ambiri panopa form yawo ili high and the spirit level ilinso high, ndizabwino kwambiri, big up. Komano tiyambe ineyo pa golo kutosa game ya Morocco, tikepo ndani? I will go for Charles Tomu, sitisintha yayi. Akhala wachiratu Ernest. Akhala wachira koma Yeah, based on performance. Based on performance, timpumise. Wina uja anachinyisa game yake, uyu wasewera ndi Mazola. clean sheet, so wa clean sheet apitirize. Chinthu chachani simukuangana bwinobwino ndi ma reflex. Tikapaka mankhani kuza ndi goalkeeping, timayang'ananso ma reflex. Munthu aziziwa poyima. Aziziwa poziponya, kuti apo kuti ndikaziponya uku ndikafikira, uku ndikafikira, kodi mpira ma aerial balls Ndidula motani. Ndidula motani, kodi ndinyamuke, ndisanyamuke? Koma mutu usumagwira. Iya, cha wina ena mitu kumagwira bwanji inu. Mende anakhala goalkeeper abwino kwambiri mu 2021 2021 season. Nkhani zake zimene tikukamba pano basi. Kodi ndichaje nthawi yanji chigoli cha Zimbabwe? Ndana kuti silikumponya mwala kakhubwa khala kwambiri player goalkeeper othandiza. Okay, cha Zimbabwe chichi chinachi chigoli kuti akatha kuchipanga avoid akanakhala kuti anayima malo abwino. Koma zigoli zambiri awakhala kuti akanchinya walowa mkati, apeza kuti wayeza now. Mukandenga Charles Tom kumwikapo, akumatha kudula mipira ngati imeneyi, akumatha kukhala ma position yabwino. Okay, goalkeeper uziziwa ma angles bwinobwino, ndime pati, kodi imene akubwera striker wewe, kodi ndikayima apa zinthandiza. Goalkeeper uziwa kushkwasha kuti ama defenders yako. So pagolo ndikhoza kupita pa Charles Tom, palibe zokambirana. Defense yathu yakhala defense yabwino kwambiri kwa AFCON. Chimene ndingabwereza kuti apange work on ndi nkhani yokhuzana ndi mipira, kusama mipira. Ndamaka, yes. Ndamaka, Nzanga ali pati. Yes, nzanga ali pati, sakhale ndi mantha. Mukaitangana timu yonse ija kumbuyo kuyiyang'ana, muna ndi ma player awiri kapena ningoti currently kulibeko kumbuyo kuja kupatwa Charles uje ni this guy Charles Petro. Charles Petro mukampasa mpata omenya kandi pa 4 paja, amakhala ndi self confidence ndikuyambise mpira. Chembezi ali pati? Chembezi ali apa. Gome ali pati? Gome ali apa. Sound ali pati? Ali apa. Timpasire mpira na umayenda mpira bwinobwino from goalkeeper to defense, defense pakati to kusogolo. That way sikumakhala ndi ntchito yambiri yomaka. Komano magemu amene amenyera khala ndi ntchito yambiri yomaka ifa chani? Mpira defender akakutenga kuno angothuvuza. Izi zili kusazipanga avoid, silingatope mwansanga, koma tikutopa mwansanga fakena kuti mpira uja tingothuvuza pakati pathu. Akuluakulu, tiyeseko ma player ena. Inde simasintha winning team, komano ngati pali vuto you have no option komano kusintha pakati pa jere. Tisintheni, tikeponso ena kuti okay, tizitha kuona kuti okay, gap imene kumakhala pakati pa CJ ndi Idana ndi gap ena kuti yopeweka. Magemu onse amene amenya pamakhala gap kwambiri. Kodi amene akupita ni ndani? Amene akuhoda ni ndani? Upeza kuti mwina onse akupita kana ena onse akudipa. Mwampasa kwambiri ntchito Madinga, azipita kusogolo, azibwera. Gaba uzi forced kumwachoka kusogolo kumabwera pakati. Masatenga. Makatenga mipira timu topesa munthu uja. Izi zizi kuti pakati pathu sipali bwino. Ngati pakati pathu pali bwino, Gaba want to be forced kumabwera pakana kumafika mu kuyandikira pa D-zone pachoti azikatenga mipira, aziyambira move pamene paja kusogolo. So tipange work zimenezo. Ma strikers athu, Mbulu sana yambe bwino, zioneka kuti bwina COVID inampanga kwambiri affect, sana yambe bwino. So I would still go kwa mene kumapangira kuti Gaba ndi ujeni Kudamu yawa, so far so good, zili bwino kwambiri. Komano tipange work on ma target. Tikapeza mpata kusogolo kuja, let's hit, tiyese kumenya magolo paja. Okay, kuyesa kumenya wafika m'box muja, menya ndimene munjamu. Big up to Gomezani Chirwa, sana zangenene pansi, mwana wabwino kwambiri kuthamanga. Anamuyesapo Mende ndithu. Mende ngati anagwirako ntchito, mpira wake unalisotoka. Mwana uja ndi mwana wabwino, koma kuti amapita ku national team, zomwe zitikunenazi kuti kuli malandrudi, no, tene ma player awati zayesani. So yeah, tifune zabwino timatende kumwa ndi Morocco. Morocco iyi ndi timu yodyeka kwambiri, tija ndithu timu iyi. Wadya Balalikani Sports lero Lachisanu pa 21 January 2022, timakambirana nkhani yokhuza Malawi national team, the Flames, imene yapanga qualify kwa nthawi yoyamba chibadwireni dziko lino kukafika nawo mu round of 16, ndipo ikumana ndi Morocco Lachiwiri pa 23. Timwere madzi, tibweranso. Chigawo chachiwiri komanso chimene chimakhala chosiriza mu programu yathu ya Wadya Balalikani Sports pano pa Mibawa Television. Ndili ndi Ganizan Jia komanso Joseph Chalera. Nkhani yathu yachiwiri, timafuna tilowere ku timu ya Wanderers. Kunoma zochitika sizikutha. A president anazisiya, zokambirana sizinachitikebe kuti akauze kuti chabwino, timu ikhale yanu. Ma supporters kukuonekanso kuti kukulirana mitima kapena kusagwirizana kukupitirirabe mpaka na Amponda ngati GS komanso Melvin Nkunika ngati chair wa masapota awuzidwa kuti ayime. Panopa chair wa masapota amene alipo ndi Dennis Chisulo amene anali vice wa Nkunika. Zimene zingati zikuyambira ku masapota, ku Wanderers kuzitheka, Chalera? Ngatinso pali timu inake imene inatitopesa kwambiri, then ndi Wanderers. Wanderers inatitopesa. Zoyankhula chilichonse. Kuyankhula, abale, tinabwera pano. Mpaka tinayamba nopakidwa ndinu a Bullets. Yeah, ife tibe, ine ndimana ndifunse ndibe ndibe timu ku Malawi, ndibe sina timu ya ku Malawi. Chifukwa ndili kuno, mpira wake ndo apakala pakala. Akuluakulu, tinabwera pano nthawi inake kupempha pano muzichepesa kuti Wanderers, akuluakulu, takonza ndi mavuto anu. Mukangopanga ineyo ngoti mupange mene apangira anzanu a Bullets, anzanu a Silver, mavuto awawa awa azatha. Andi tinapempha pano mupempha kuti athu mumpinga njira amene mukutengera ndalama kupereka ku timuku, kodi sungakhale kwabwino kuti mungopita konko? Mwachisomo cha Mulungu anatimvera, koma chifukwa cha makangano omwewo anachokakonso. Mwaona panopa alino busy kuwapemphaso kuti ayi bwanji, ino timu imungu itenga basi, makalata mbwe kumakapeza kumalo kumene ali kuja, timu imungu itenga. Akuluakulu, palibe munthu amene amafuna kuzipanga associate ndi brand imene Kuli mapukuso. Kuli mapukuso kwambiri. Olo banja ngati muli mapukuso kwambiri, munthu umatha kubalalika kuti ali ndalisiya. So Amwananso okhala momwe amatona sinzakwatiwa, kuona ndi zomwe zikuchitika. Sinzakwatiwa. So akuluakulu, a Wanderers, takhalani pansi. Muli process yofunafuna thandizo kuti anthu akuthandizeni. Abwana aja anachokako chifukwa cha mipungwepungwe yomweyi, okay? Ndiye panonso mukuwanyengerera mipungwepungwe, mukuonjezanso, mukuchitanso. Akuluakulu, kodi basi nziko muno tizikukhalira kuma ku Wanderers, kuma ku Wanderers, koma ndi mutithera mpweya? So tikunena kuti okay, mavuto auku ni mavuto okonza dyera likachuluka, zotsatira zake zimakhala ngati zimenezo. Mdziko muno masapota andika kisima kumafuna kumatenga kangachepe kuchokera pa gate, ma 12%, ma 10%. Timu ikamayenda kuti kakupita kuti upeza mwina executive committee ya masapota Sapota udyerera uposa mwini wake amene akasewera yangotengana kuno, ikupita kakagona kuti ikupita kandi kunzuzu, atengako ka percentage kena kake kundalama zaku timu. Player akamachoka ground akupita kunyumba, ngati atasiya kunyumba kwake kuli denje, akapezanso kuli denje lomwe lija paka na mpoto kupofika. Wapanga green. Wapanga green kake ngati kuti ndiku garden kosala kutherere, sizabwino. So mipongopenge imene kuchitika kukuyi ndiyochita kukonza. Pali kagulu kena kake kamene sikamasangalala foti anzawo ali pamwamba, just because akuona kuti anzawo aja akudyerera, nafenso tipite tikatani, tikadyerere. Ine makamba muna kuti tikakhala kuti ndife anthu achilungamo kwambiri, kodi ntchito ya sapota ndi chani? Kodi sapota akuyenera kuti azipanga benefit pamalo poti sanaike mashares? Ngati mungapange commercial, mungapite tipane kupitisa commercial, okay, supporter akhale ndi mashares. Ngati supporter ali ndi mashares, akhoza kumapanga claim ma benefits. At the end of the day, akuluakulu, naika 12 kwa changa umu, ngati naika 12 kwa changa umu, tikugawana uje ni ma benefits, nanenso ndijeko noti kumalimbana ifo kuti mufuna muzipindula ndalama za pa Walowa gate. ulere, Walowa ulere, ulere, so. Akamachokaso azitwaso khobwe. So masapota awo chimene akukanganira si china, koma nkhani yake ndina kuti ndikhale chifupi nane ndizidyere. Asatinamizepo apapa yayi, asatinamize. Tachezapo ndi ena amene ali pano pa mu komiti imene momumu, okay, kumatiuza kuti akuluakulu, komatu ukuku let's say game ina yake ngati ya C2B pakati pa Silver ndi Wanderers, kuna sowaso ndalama fufupi 200,000, sinaoneke bwinobwino munthu wache. Kupeza kuti ufufuze, enaso atengapo kuti ma percentage chawo chanchani, akukadyerera, ena akutuluka ali okwiya. Ande mukati muonesese awo ndani awo atenga kuti ndogwizira Dennis Dennis Chisulo. Chisulo. Anakhalapo Anakhalapo chair mpando umene. wa masapota a Wanderers, anagwa pa zisankho, adinesa mkazi bwino zinthu, masapota sanalokondo naye. Pano antengaso amuyikapo, kodi pano ndiye mukondwa naye? Chifukwa azakukhalira zomwe zinthu basi kusintha kuti so Wanderers isatitopese. Gani, chinthu chikasowa umwini, mavuto samasowa, chifukwa Wanderers iku mwini wake samaziwika. Zibe mwini wache. De aliyense amatha kumangobweresa zimene akufuna. Kunazabwera initiative imene amanena kuti masapota azipereka ma 100 kwacha. Ngati akuluakulu akuyambana chonchi, mmazone athandizana? Zovuta. Zosatheka. Ndinene kuti kwambiri kuvuto la ku Wanderers. Sayikonda timu kwambiri, akumapita kumene kucha kuti Kuntchito. ndikapange chuma changa. Kwa supporter amene ndimamziwa amamva kuwawa. Player wanga sanaje. Sizingatheke supporter akapezeka kuti akulandira ndalama kwina kwake, akazigwiritsa ntchito ndalama zija munjira zimene akufuna iye. Supporter akati walipidwa, supporter ati weniweni wa timu Timu yake ya wina. yapambana pa ground. Timu ngati sikuchita bwino pa ground, supporter amamva kupweteka. Ndikumbukira kunyasa Big Bullets kunali Jomo Osman ngati chairman, wachiwiri wake anali Stone Mwamadi. Anatula pansi Jomo Osman, kusala Stone Mwamadi. Jomo ngati supporter wa Nyasa Big Bullets anachivomereza ndi mtima wake wonse kuti ndikusiya ku mpando ukhawo udindowo, koma ndine supporter be wachani, wa Nyasa Big Bullets. Panabwera Stone Mwamadi, anthu amaona ngati kuti mwina mwake timu ija siyenda, masapota sayenda, koma atakhala pasi kukambirana kumbali yawo, anavomerezana kuti Stone ndi chairman wathu, timuvomereze, tiyende naye pakati panopo. Anapanga commercialize yawo, timu yawo inayamba kuyenda bwino mpaka na msiku la lero. Ku zimene chikufuta pabwera achina Mponda aja, achina Mevin Nkunikaja. Of course ena akunena kuti asolola ndalama pena pake, so timu ija amanena kuti anakayilembesa ngati kampani. Kodi wachosa achina Mevin aja amene kuti akhale masapota. Masapota ayi, pamene pakuoneka kuti zinthu zikusokonekerani pati ndi pamene pomwe imeneka kuti executive kandi mabodi ama trustees abwere poyera ndikunena kuti anthu awawawa alakwisa izi, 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 izi. Koma zimene zikumveka kuti anthu awawa adya ndalama. Ndalama zimene adyazo akuziziwa ni ma supporters, amene akubodi sakuziziwa. Ndi zikhala zija zobalalisa kuti kodi kwenikweni chikuchitika ndi chani? Masapota ena amene akubwera kuti akufuna maudindo, kamene akuona kuti kusogolo kwathuku kukubwera zinthu zabwino, nafe tiyandikire, tibwerere chifupi kuti tizipindula nawo. Koma anakangozipereka kuzivomereza kuti let's move guys, tiye ndipange commercialization yathu. Ligi timu yathu pamene ikuyamba isunde. mwezi wa mawa. Ligi kuyamba mwezi wa mawa, timu ilibe masupporters, committee ya masupporters akwachosa masupporters, ochosa kukhalanso kuti masupporters a mmazoni, masupporters a mmazoni. Bodi iko, ndiye aliyense akafuna kalota siku imene akusiya udindo. Ndimene zikukhala, so timu singatani, singayende. Azipereke, agwire ntchito kuti ntchito imene tikugwirayi ndiyo zipereka kuti titukule timu, osakhala tibere timu ayi. And mwina utha kudabwisika kumaona panopo anthu ena ake akuti amangokhala, kumano abwera lero akuti tayambisa form ka group kathu, tikufuna kuti tiziyendera ma supporters. Chikhaleni nthawi yonseyi samayendera ma supporters. Komanso anthu amene akupanga kagulu kawo kwapeza kuti ndi anthu omwe onso kuti anali kale m'maudindo mbuyomu, nawo akuona kuti anzathu amene ali pasogolo azatha kupindula, azatha kuchita bwino kusogolo kuti timu ikapeza kuti yachita bwino, akufuna akayandikire ena aja. Nde ninkona akupezeka kuti akusemenana zosemenana semenana. Koma currently anakangoavomereza achina Mkunikaja ndi achina Mponda ayendese timu afike pamene atafike. Kukakhala kuti asinthe, kuzachita kukhala kuti mwina bodi kuyitanisa kuti tikuyeneka kuti tipange masango ama supporters, not ma supporters okhaokha kuchosana. Timu iyi, anthu ambiri ndobalalika. 2 minutes. Chabwino, yachulukanso mwene. Anthu ambiri ndobalalika kuti muno kuti muzoti anthu ambiri ndobalalika. Choyambirira, kuti malamulo a klabu pankhani ya masapota akuti chani? Kodi nanga masapotawo, supporters committee yo ili ndi ili ndi Anakuvotera anthu ambirimbiri, akuchosa bwanji anthu akuchosa bwanji anthu 4? Kodi ili ndi komiti yokha ya masapota payokha, kodi ili ndi malamulo ake oyendesera komiti yawoyo, kapena basi ndizongozoka kuti ayi, inu atiti takusankhani kuti mukhale wapampando wathu? Okay, mukamvesera secretary a board, bwana Hafrez Mvula, akunena kuti malamulo awo sakuwalola kuti azipanga azilowerera nkhani yokhuzana ndi kuchipinda kwa masapota. Atalandira kalata, yes, ayiwerenga, komano kalatayo sina apemphe kuti mwina ayikepo opinion yawo, ayikepo zawo. ayikepo Ndikukhulupirira kuti akubisala nawo. So pano ndeni zimene ndinena kuti timu yokuza anthu ambiri ndobalalika. Kodi malamulo awo akuti chani? Kodi basi ndimawerenga, ndimakonda kumene kuwerenga maposti a pano pandi a former GSU, mukuda Samu Mponda eya, analemba before kuchivomereza kuti basi ndatula pansi udindo. Anakamba kuti palibe sapota amene ali ndi mphamvu yoti akhoza kuti chose ifeyo pa udindo ngati ne secretary komanso mzangayo ngati wapampando wa komiti. 2 days later achivomereza kuti basi ineyo ndatula pansi udindo. Ndiye mukhoza kuona kuti timu iyi kuli anthu ambiri amene ndobalalika, chifukwa amati ayi, ndi bodi yokha ndimene ikhoza kuwapanga kuwachosa, komano bodi kuna kuti ayi, Ife sizimatikhuza zimenezo. Sizimatikhuza. Kuti nditimvere ndani? That's kuti ambiri abalalika. Tapempha Wanderers, zimene mukupangazi sizikuthandizani. Simukufuna kuthandiza mapuleya, mufuna kuthandiza mimba zanu, kukhutitsa mimba zanu. The best you can do is panopa mukhale pansi, be focused, mupeze sponsor wa timu yanu. 26 February sikutali. As we are speaking panopa, kukafika siku la lero, Wanderers 95% ya ma player alibe ma contract. Ena nda wachina Rafiki na Rafiki wapita wauzu. Wauzu mmene wasewerera Wanderers. Mene wasewera Wanderers sinapindule olo wantambala. Sikodi mukachedwa, ma player ambiri apita wauzu. So the best we can do, ngati maikonda timu yanu, khani pansi masapota, yambani kugogoda makampani abwere akuthandizeni. Komano believe you me guys, kampani singabwere mphale zake zimene mukupangazi. Muphike nsima yabwinobwino kugulu kwanuko, muambe no ndi kugogoda kuti ayi, tithandizeni, tithandizeni. Makampani, they are willing kubwera kumpira. Ampinga njira, mudakhala pansi, mutakonza nyumba mwanumo, akhoza kubwera. Chimene akufuna iwanja ndi mtendere. Pali anthu ena safuna zolongolola, safuna za muzungu kuti batu batu batu. Mukhale pansi bwinobwino, mukonze nyumba mwanu muja, ndiye mupite. Ndalama bwana. sizikhala pali phokoso. Ndalama sizikhala pali phokoso, zimathawa, zili ngati nkhunda. Ndalama zili ngati nkhunda. Kwa amene mwawetapo nkhunda, nkhunda mwakonde mwayamba bwete bwete bwete, zimathawa. Chifukwa chake mu banki samayika sound. Ndivake banki mulibe sound. Makazi, apa kuza kayankhireni phone panja. Phone panja. There is money there. So pamene pali ndalama ndi phokoso sizimagwirizana. So kozani nyumba yanu, mukakonza nyumba yanu bwinobwino, makampani abwera, ampinga chakuza kubweranso. Basi, tachokako. 2 minutes, 2 minutes, yeah. Tichokeko ku timu ya Wanderers, tilowere ku women's football, kumene takhala tikunena kuti mipira ya mzigawo, women's football, pena imazatha kutionesabe kuti kumene kuluso liliko, koma mwina kachitidwe ka zinthu tidakali wobwerera mbuyo kwambiri. Ma teams amene amapikisana, amene amapambana, amakhala kuti ku Blantyre timachitoziwa kuti awa akapambana, kuti tikapita ku Lilongwe achina DD Sunshine, tikapita Soko achina Moyale Sisters. So zimakhala ndizi zokuti zoziwikiratu. Kwabwera chiganizo chokuti akufuna apange national league imene matimu aku Blantyre azitha kukumana ndi aku Lilongwe, au Lilongwe so kukumananso ndi aku Mzuzu. Zithandiza bwanji the Scorchers? Chifukwa tikamapanga chinthu chimakhala nokuti chipindulireno ziko, chichokeno pa national level, chichoke pa ma district, chipiteno pa national level. Gani zithandiza bwanji? Ndinene kuti ndi ganizo labwino kwambiri. Mwina ndi ganizo limene takhala mbuyo mosemu tikuliyembekezera kuti lichitike. Tikayang'anisisa, mwina mwake the Scorchers ikapezeka kuti mwina yachita bwino, zimangotengera kuti mwina mwake chisomo cha Mulungu kuti takachita bwino, chifukwa choti timamenya mpira wa mzigawo. So mpira wa mzigawo, matimu amene amamenya mzigawo, kunena zoona, ndi matimu amene alibe kuthekera kuti angachite bwino. Okay, kuti uyang'anisise kwambiri matimu amene ali chigawo chakumwera kunoko amene akumenya nawo mpira wa miyendo koma uli wasikana, kuti ukayang'ane kuti ma sponsor awo ni ndani, ukapeza kuti ndi kochi wa timuyo ndi amene ali munu wake wa timuyo, sapanga china chilichonse, alibe kuthekera kuti angatenge timu yake kuchoka kuno kukafika ku Lilongwe. Asikana ena amasewera beya. Amasewera beya, alibe china chilichonse, olo even materials, kuti uone kuti akugwiritsa ntchito olo training kit yawo, akugwiritsa ntchito training kit yotani. Nde pamene pakubwera no national league, zisonyeza kuti makampani ena ake abwerapo, apangapo support matimu ena amene ali ndi kuthekera kuti alikale mu ndandanda opita kuti okuti amenye nawo pa national league. Ndikukhulupirira kuti ngati Blantyre kunoku kuli matimu ngati Bangwe. Bangwe ndi timu imene ilibe sponsorship ina iliyonse, imazithandizira payokha. Akafuna kupanga chinthu china chilichonse, amazipangira payokha. Mwina mwake kwambiri matimu amene ali mchigawo chakumwera kunoko anapangako survive kwambiri fa kuti pali chithandizo chimene chinabwera kuchokera ku FAM, amapasa matimu aja ma 1 million ya COVID-19. COVID relief. COVID relief. COVID relief imene jayo yathandiza matimu aja mwina kupesako majeze, mayendedwe, akwanisa kuyendako. Nawo akubwera pa national league imene ikuoneka kuti azichoka kuno kukafika ku Mzuzu, azichoka kuno kukafika ku Lilongwe, zimene zidafunikeno kuti ma companies ena abweremo, athandizireko asikana athu. And ikangopeza kuti national league yateka, yamba kumenyedwa, kuzikhala kophweka kwa ma coaches athu a Scorchers kuti akathe kuona okha ma players, for ma players amene anali ku national team ngati ulendo no anangopita mwachizolowezi, sanatengere performance ya pa ground. Ine ndinakwanisa kuonerapo ma games angapo a women's league mmene umapezeka kuti muli ana amene amachita bwino kwambiri kuposeranso anthu amene amatenga. Anthu ena amene amatenga, pena umakhala pasi uzifunsa kuti uyu amutengeranji, mmene amapangira perform pa ground mosiyanira natu ni mmene amutenga. Ambezi kuti ana ena asewera bwino kwambiri, koma kuasiya anasiya nawo. Kubwera national league, tiyamike kwambiri kuti national league imeneyi, ngakhale ali malingaliro chabe, koma zitheke, zichitike ndithu, zipezeka kuti ku Scorchers kwathu tikhala ndi squad yabwino, tikhala ndi timu yabwino. Chinthu china Joe ananena pano, anakhala ngati waziwa kale kuti mwina mwake kuli nkhani ngati imeneyi. Anafotokoza pakuti. Ngati mwina mwake ku Scorchers kumapezeka kuti kuli ma players ena amene ali ndi mphamvu kwambiri kuposera Ndi ma coaches awo. Ma landlord ni mizika. Amakwanisa kumuuza coach kuti, "Coach, nsiye wakuti wakuti, mutenge wakuti wakuti." Anu ngati amene achawo sakufunikanso kuchani, ku national team yathu ya asikana. Chifukwa chani? Atisokonezera timu yathu. Akwanise panopo ayike nawo mutu panjanji, apeze ma player based ndi performance mmene akuchitira. Discipline ija ikufunikiranso kwambiri kuchani, ku league yathu imene itakhale kuti ikubwera pasogolo pathu. Choncho ipezeka kuti Scorchers ichita bwino. Joe, muzika mupita kakulilongwe kaonera Blantyre 0 DD Sunshine? Ineyo ndi munthu wovuta kuti makaconvince. Ine zomangolonjeza sitimagwirizana nazo ya. Mudikira mpaka ziyambe. Ndidikira mpaka na ziyambe, ndi ndizayankhule zambiri. Ndizakhala munthu wokonda kwambiri. Anavomereza tu asusu amayankhula ndi Duncan. Kuti ndikoyamba? Okay. Sikoyamba. Eh, basi. Izi tonaziyamba nthawi ya kampeni, andiso woyamba tu kamba zinthu siyoya. Predecessor wawo, mayi should be Chalira, anabweranso anatiuzapo kuti ayi, tifati ayambise national league, titere titere titere. Anagonja pa zisankho, anawina asujo ali pano pawo. Manawonso manifesto mwawo chinthu chimene amachita kwambiri advocate kana kuchilengeza, kuchilalikira, ina nkhani kusani kuyambisa national league. Koma kuti mukandifunsa kuti kodi pano pakhala pa mpando zaka zingati, muna zaka chino tsopano ndi chachitatu chimene tikuchiyambachi, chachitatu. Komano pa ground ndiye ndi zero. Vuto la ma association athu amangooneka kwambiri nthawi ya zisankho zakuchiwembe, kuti ayi, panopa ndi tifati pange Kuti kuchiwembe awa kuti zisankho alipo. Ndi ndikuona kuti iyi kodiso bungwe ili lilipo, ndiye makadabwa anu, kena kwazaonekanso nthawi ya kampeni yawo akapanga kampeni. Komano ndimakamba mubwerezabwereza, ndimawauza anthu amene amakavota kuti ino anthu amene mmakavota inu, musana muvotere incumbent alipoyo kuti afuna abwereso pa mpandopo, mumfunse kaye kuti kodi akulu, manifesto anu atemu apitaja nawa tatitoza. Mwakwanisa ziti ndi ziti. Mwakwanisapo chani? Mupeza kuti mukati muone pano timu yathu ya under 20 inakapanga camp yawo kwa Chinsapo, ana ndikumagona bedi imodzi ya three quarter, ana atatu kapena ana awiri. Uzuzumbwe. Ana aja ndimapanga training pa ground chamakonda kuthamangira Eric Eradio kamati Chinsapo chani kandi mwani mwati UNICEF kumene kuja, ana kumapanga training kumene kujako. Ana ndikunyamuka pa basi ngati lero, mawa kuli game, akupita ku Zambia akukamenya game. Do you expect ana ngati amene kupanga perform? Tinakamenyedwa 6. Ndikumena kati ndipo zinachepaso nakati mu even 20 kuti zoti serious. So let's be serious. Izizi muzabwere pano tizambe kuyambirana nkhani titabwera ku launch, and launch imene zakapita kwawo, make sure nizapita ku launch imeneyo. Tizabwere pano tapanga launch, kuti apanga launch kuti national league Inunso launch simungamve, launch kenako game ina weekend. Pa launch kokha simungamve. Ine ndekha ndizamva ndipo ndizapita chifukwa ndimayika maili pena paliponse. So let's be serious, akuluakulu. Matimu inu mumakocha ku women's football, matimu held these guys accountable. Okay, akakuza ni manifesto kuti tifate pangira kuti mutivotere, muzagwira pakhosi kuti kodi ichi chimunanena ichi kodi chili pati? Ziko munotu ndalama zilimo, ndimanena. Komano ukapita kwa sponsor, amakufunsa kodi ligi yanu mwayipanga value pa ndalama zingati? Tikakufuna Kodi tikupezeni ifeyo pati. Tikakufuna tikakupezani office yakuti kodi inuyo tikabwera kuti tikupangeni sponsor, tipindulako chani? Zonsezi timafusatafusa pano pawa kuti mukantenge president wa association iyo abwere pano, sakuyankhani. Association, the whole association ilibe office. Kodi kampani kabweni 20 million kuti kupaseni, akakupezani kudiko atabe kuti afuna apange audit? Tikumana pa Shoprite. Tikumana pa Shoprite, tikakumana pa Shoprite tikapanga audit ndalama za kampani? No. So let's be serious. Zinthuzi ndizotheka izi. Even goes ku even netball kumene takhatopanga advocate kuti ya zibwere ati ziyamba, nde zonsezi tizaziphatikize tikazabwera ku launch kuti tapanga launch, tizayikapo ma clip tinali ku launch. Gana ini mawu, 2 minutes. Ni mawu. Okay, mongophatikizirapo, mwina ndakhala ndikupanga nawo attend ma meetings ena akuluakulu. Kuli munthu mmodzi mwina ku women's football anthu amamutenga ngati osokoneza, koma si osokoneza. Joe. Jomo Osman amafotokoza momveka bwino kuti mubwere mutionese, muyike zinthu zanuzo apo tiziziona, musatinamize. Munatinamiza chakuti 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 sizinachitike. Ulendo uno muli ndi khumbokhumbo lotani? Mukutisimikizira motani kuti mungakwanise kupanga zimene izizi? Upezeka kuti avomera pamene pacha kuti tipanga izi, tipanga izi. Or even mwina meeting imapeza kuti kunyanyala ma chairman amene kuti basi meeting ndayithesa. Chifukwa chani? Munthuyo akufuna chilungamo chenicheni, amusimikizire kuti azakwanisadi zinthuzo. So ngati akubwera nunena kuti national league ikuchitika, ibweredi poyera, ichitike, and anthu akhulupirire kuti zinthuzi zachitikadi. Ndipo kwa 30 seconds, Eish, Joe. ngati kunali bungwe limodzi limene lili ndalama zambiri za COVID relief, ndiye ndi Ndi ku women. women's football. Komano mpaka napano kulibe ku national. Zopita kwa ma teams zochepa. Andiso matimu osamadandaulaso kuti sakulandira zinthu, sakulandira kwa ACB kufufuza. ACB, please, can you do fast? Do us a favor, do fast. Fufuza bwino bwino, eh? Ati nthawi yathu. Aya, ilipo, tasali maminisi owerengeka. Oh, Of course. Koma Yakoma, ACB fufuza tipiteko bwino. Kunja fati tapanda kupita buzineda. Thomas Arsenal yako. Thomas Partey. Arsenal yako. Wakhala player yoyamba within 24 hours, 24 hours kutuluka muzikhozi. Sinimadandaula, makumana matimu anga okhaokha. Liverpool ndi yanga. Mwe matimu anga. Arsenal ndi yanga, onse amakumana. So imene yawina ndi Liverpool, yawina yanga yachiwiri, so palibe vuto. Masai na utambala. Gani Arsenal inapita pa Anfield ndikukaihoda Liverpool. Liverpool ndikukafa kwawo. Home ndi zokhumudwitsa ngati ni mmodzi mwa masupporters ama Gunners. Ndi mwina mwake sindikutha kuza kuti mukwati chikuchitika ndi chani. Each and every game pakupezeka kuti pali red card. This time anali Thomas Partey, malo ake ofananira nako amene amasewera anali Granit Xhaka. Last game ku Liverpool, come this game akukalandira Partey amene mwina mwakenso achalera amunyoza kale kuti watuluka maligi awiri mu 2 days. Na chilungamo, ah, satuluke maligi awiri in 2 days. Watuluka zoonadi, watuluka maligi awiri in 2 days. Komano kwa ineyo ngati mmodzi wa Magunners niona mwina ndi mwayi kuti timu yathu ya Arsenal ipange concentrate pa top 4 finish mu season ino, kuti at least iko timene Champions League, chifukwa sipapezeka china chilichonse chotipinga. Anzathu akamapezeka kuti ali busy ndi kumamenya maligi enawo, ife tizikhala tili fresh. Munapangapo concentrate chinthu. Koma anthu yomukulira kwambiri. Joe. FA Cup, Carabao Cup, Champions Basi. League, Chabwino. Conference Chabwino. Cup, Liverpool ndi mulisemo Chelsea mulibemo. akumana mu February mu finals Carabao. Arsenal yatuluka. Ena aliwonse ndi kuti amene analimo atuluka. Chelsea, ah, ikuona kuti apayamba kudwala, ikudwala kwambiri. Coach wao Inatinamiza. Thomas Suzuki. Tuchel inatinamiza. Thomas Tuchel ananena kuti maplayer ake apanikizika kwambiri and fatigue kwapanga kwambiri affect. So akumana ndi Liverpool imene nayonso inde atachoka Sadio Mane kubwera kuno kuzamenya AFCON, kangati kuti zimaso kuonekera, koma iye azolawina azitolera. So akumana pa Carabao Cup, ndikukhulupirira kuti tizaona game yabwino kwambiri, komabe tizapanga predict nthawi iyo ikazakhala kuti afika kuti amene angawine ndani. Otherwise ndikukhulupirira kuti tizaonera game yabwino kwambiri. Khani kusana ndi ma red card ayakambapo FA kuti ikufufuza. Timu imodzi yomweyo. Arsenal khangati kuti makadi akuchuluka kwambiri, makamaka uyu Partey ndiye wakhala victim kwambiri, khangati kuti ayinanso zaka zachuluka. So atakufufuza kutheka kuti mina amwake anzathu awa azochonga zong'amba ng'amba zochulula, zitotikira akumatha Ama ticket. Paja kumakhala kugula makadi. Achina Ghana omwewo. Kumakhala kugula makadi ndi Ya, koma tizipita. Ayifufuze, nthawi yathu. Kwada tizipita. Nthawi. Kani tathokoza kuti Zikomo kwambiri. mabwera. Mmene tanenera muja kuti tikachoka pano tukamalizira kuseri. Happy birthday once again. Zikomo kwambiri. Jo, tathokoza. Zikomo. Mwina ndakusekera ndipena. Yeah, asipansekera paliponse ya maganizo amunomo ndaifeyo ndamunomo. Mande basi. Tiphunzire kulemekeza maganizo a anthu ena. Tikumanenso Mande. Waja Balalikani Sports ya lero Lachisanu pa 21 January 2022 ndi mmene inalili. Takambako zokhuza national team yathu, the Flames. Congratulations pofika mu round of 16 ya mu AFCON. Tinalowerako ku Wanderers. Kodi mpungwepungwe umenewu uthandiza motani timu, kapena timu ipite chisogolo motani? Women's football akuti kukubwera kumene ku National League imene asikana nawonso azithako kuyenda nkukamenya ndi masewera ena ndi ena. Pamakina panali Humphreys Kanzimbi, ndi amene waongolera zinthu zonsezi kuti zibebe mmene zabeberamo. Pa kamera Saiwale Kamtambo komanso Bwanali Makote. Kufikiranso Lolemba nthawi ngati yomweja imene tinayambira programu yathu, muzakhale pomwepo. Bye bye.